Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka tonton ni wane selleero waaso ga. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ han fooyaŋ da ni ne ni ga furo application fo ra, da ni ne ni ga furo a ra, a ga gogo, a ga soobay ka di ka gogo, wala binde ni ne ni ga fatta, a si fatta nda waasi. To, inshallah, hunkuna iri wane video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kulu kaŋ cine ni wane selleero, nangu kulu kaŋ ni ne ni ga furo a ra, a ga furo nda waasi, da ni ne ma fatta, a ma fatta nda waasi. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine iri ne hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka tonton ni wane selleero waasiyaŋo ga. Inshallah, kaŋ manci ni kuukandiyaŋ day, iri ma furo iri wane video ra. Iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da hunkuna ga ci ni wane chaîne ra ka sintina kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, da ni mana naanu iri se abonné, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma ma naanu iri se. Da Irkoy te TikTok ra no ni go ga iri wane video guna, ni ma si dinya ma naanu iri se abonné, araŋ ma bine daŋ naanu iri se, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se. Ok, masha Allah, sohõ mate no ni ga te? A mana to ma goy da application fo kulu, ni ga furo ni wane selleero paramètro ra ya-cine. Da ni to ka furo ni wane selleero paramètro, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se about, nangu kaŋ ni ga koy ka di ni wane selleero marka kaŋ dumi no-din, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma guna option fo go no kaŋ se i ga ne developer option, nga ne neewo. Build number ne, sorry, build number, build number. Ni ma furo a ya-cine, ni ga naanu afo, ihinka, ihinza, itaaci, kala sorro taaci, igu, iddu, kala a ma koy iyye. A ga feeri ni se, a ga ne ma daŋ ni wane selleero wane koddo kaŋ go a boŋ. Iri wo déjà iri na activer se, a mana ni hã noodin. Sohõ mate no ni ga te? Waati kulu kaŋ cine ni na activer ka ban, mate no ni ga te? Sohõ ni ga fatta ne haray. Da ni fatta neewo, sohõ ni ma candi ka ganda ne, ni ma ka nangu kaŋ i ga ne ni se system time backup update. Sohõ ni ma ka ne, ni ma candi ka neewo ganda, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se developer option, ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ ma candi ka ganda moso-moso, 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 ma candi ka ganda. Kala nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se window, ni ma koy ganda day. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se window animation scale, ni ma furo a ra ya-cine. Ni ga saba nda a go off, ni ga saba nda a go ya-cine. Sohõ ni ga hin ka, ni ga saba nda a go neewo no boŋ no. Afo boŋ ma ye neewo 1 times 5, neewo kaŋ ni go ga di ma dake wane boŋ. Ma ganda neewo, ma ka neewo nangu kaŋ i daŋ ni se transition animation scale. Ni ma ka nga mo ma daŋ 1.5 wo boŋ, nga mo ya-cine. Sohõ ihinzanta mo ma i kulu daŋ 1.5 wo boŋ. A ga hin ga te selleer fo ra araŋ si di 1.5 wo, da ni mana di 1.5 wo boŋ, to kulu ma dake neewo igu wo boŋ, igu wo boŋ, igu wo boŋ ma daŋ. Za ni to kaŋ ban ya-cine, ni ga di hay kulu kaŋ ni ne ni ga te ni wane selleero ra, ni ga di kaŋ a ga waasu-waasi, ni ma ne ni ga furo no da fattayaŋo no, hay kulu day kaŋ ni ga te ni selleero ra, ni ga di kaŋ a ga barmay ni se, inshallah. To, ne mo no iri ga video gaay, ne no iri ga naŋ.